Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin bersama Kantor Pelayanan Pajak Pratama Banjarmasin menggelar Pekan Panutan Surat Pemberitahuan Tahunan tahun 2024, tahun pajak 2023. Kegiatan yang dihadiri sejumlah kepala SKPD, camat wan lurah se-Banjarmasin diselenggarakan di Aula Kayuh Baimbai Balai Kota Banjarmasin di Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 27 Februari 2024. Pemerintah Kota Banjarmasin bersama Kantor Pelayanan Pajak Pratama Banjarmasin menggelar Pekan Panutan Surat Pemberitahuan Tahunan tahun 2024, tahun pajak 2023. Kegiatan yang dihadiri sejumlah kepala SKPD, camat wan lurah se-Banjarmasin diselenggarakan di Aula Kayuh Baimbai Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 27 Februari 2024. Kepala KPP Pratama Banjarmasin, Depianus, wayah takuni Prima TV memadahkan, masih adanya aparatur sipil negara di lingkungan pemerintah kota nang balum melaporkan pajak SPT tahun 2023 wan tahun 2024. Dari data KPP Pratama terhitung 26 Februari 2024, data pelaporan pajak tahun 2023 hanya ada satu SKPD yang melaporkannya 100%, yaitu Badan Penanggulangan Bencana Daerah. Sedangkan Dinas Komunikasi, Informatika wan Statistik justru menjadi salah satu SKPD dengan jumlah laporan terendah, yaitu di angka 27,3% dengan rincian sebanyak sembilan urang melapor, sedangkan 24 urang kada melapor. Untuk tingkat kecamatan, ujar Depianus, Kecamatan Banjarmasin Utara hanya 10% atau sekitar tujuh urang nang melaporkan pajaknya, masih ada 58 urang nang balum. Jadi dengan panutan dari Pak Wali Kota dan para pimpinan di Kota Banjarmasin ini diharapkan memotivasi seluruh aparatur sipil negara untuk segera melaporkan SPT tahunan. Sesuai edaran Pak Sekretaris Kota, diharapkan 29 Maret, 29 Februari sudah bisa melaporkan, tapi secara undang-undang paling lambat tanggal 31 Maret 2024. Kalau memang masih ada kendala, ini harus memang disinkronkan antara NIK dan NPWP. Karena per Juni tahun 2024, NPWP untuk orang pribadi nanti yang berfungsi adalah nomor induk kependudukan. Untuk bisa mengupdate, mensinkronkan antara NIK dan NPWP, bisa datang ke KPP Pratama Banjarmasin. Hari ini juga kami buat LDK di Kompleks Wali Kota ini, di Mall Pelayanan Publik Kota Banjarmasin juga kami melayani untuk mensinkronkan. Tapi kalau bisa mandiri juga, bisa di DJP Online. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina meminta sabarataan ASN nang masih rendah angka pelaporan pajak tahun 2023 untuk segera melakukan penginputan data. Karena baiknya hasil pelaporan pajak tahunan sesuai target, maka akan berdampak baik pada pendapatan asli daerah. Nah, memang ini Pekan Panutan ini kan agenda tahunan ya, dan itu menjadi contoh untuk SPT tahunan kita. Dan ASN tadi sudah disepakati tanggal 29 Februari paling lambat, tetapi untuk masyarakat 31 Maret 2024, mudah-mudahan juga sudah bisa menyetorkan SPT tahunan. Ini dalam rangka juga menggali penerimaan negara, termasuk juga akan berdampak pada pendapatan asli daerah kita juga. Kalau pajak kuat, APBN-nya sehat, insya Allah banyak yang bisa dibangun. Sehingga mudah-mudahan tahun ini bisa lebih baik lagi dari tahun-tahun kemarin, karena kita sudah hampir pulih memang dari pandemi. Dan tahun ini pasti akan ada peningkatan. Insya Allah mudah-mudahan dari Banjarmasin bisa sesuai dengan target yang sudah ditentukan bisa tercapai. Harapannya begitu. Angka 68 itu kan sudah bagus sebenarnya. Karena ini kan belum berakhir. 31 Maret. Dan kami juga menghimbau kepada semua SKPD, saya titip dengan Kepala Badas untuk ayo yang belum melaporkan silakan. Masih ada waktu di 2-3 hari ini.